ากให้ไม่ชี้อ้อมพูดออกมาจากใจกราบขอโอกาสค่ะหลวงตาเป็นภาษาอะไรคะภาษาใจภาษาใจแล้วสมมุติออกมาเป็นภาษาอังกฤษสมมุติออกมาจากวิมุตติเป็นความรู้สึกออกมาจากใจเป็นวิมุตติ I actually understand nothing. It just there's no attention to do anything, even to understand it. But I just realized that from the cross that หลวงตา and พระอาจารย์ throw it up and I just realized that just like this it's like every time I have attention to watch my mind attention like striving to let go just like this I try hard to understand everything for myself and for just to forward this understanding to everyone. Every action of mine is like this. But I just realized that I only focus on this cross. But I totally forget that it's just something, a little thing that just come and gone in the vast space. I only look for this cloth and I forgot the vast space. This is nothing. Why we struggling to do something with this nothing? It's nature. This thing is nature. But it's a nature that come and gone. This space, just like pure mind, is nature too. They're already there, both of them. But I just realized that I only focus on this thing and try very much, both let go and get involved in it to understand, to analyze through. But there is no point to do that. To transcend from suffering is no attention. Just let nature be nature. In fact, to speak from the mind, there is nothing to speak. If we can speak, that's not mind. Because mind is nothingness.แปลว่าไงขอโอกาสเจ้าค่ะเขาบอกว่าคือมันเพิ่งตระหนักว่าที่หลวงตากับพระอาจารย์โยนผ้าเจ้าค่ะคือเราเห็นแค่ผ้าเรารู้ว่าผ้านี่คือสังขารเจ้าค่ะทุกความพยายามทุกการเข้าใจทุกเงื่อนไขมันคือผ้าเจ้าค่ะแต่มันลืมไปว่าคือเรามองแต่ผ้าแล้วพยายามไปทำอะไรกับผ้ามันลืมไปว่าผ้ามันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นและจบลง
ในความไม่มีอะไรเลยที่มันกว้างใหญ่ไพศาลกว่ากันมากเจ้าค่ะและไอ้ความไม่มีไอ้ความที่ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยเราจะไปทำอะไรกับมันนักหนาทำไมธรรมชาติมันสมบูรณ์ของมันอยู่แล้วสังขารและวิสังขารเจ้าค่ะเราบอกว่าถ้าจะให้พูดสิ่งที่มาจากใจมันไม่มีคำพูดเจ้าค่ะเพราะคำพูดมันไม่ใช่สิ่งนั้นเจ้าค่ะบอกเขาแบบนี้เจ้าค่ะสาธุหลวงปู่มั่นปุริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่ในสายวัดป่าได้เขียนไว้ในขันธวิมุตตมังคีธรรมะว่าอะไรเอ่ยมีไม่มีวลีแรกประโยคแรกคือมีไม่มีวลีที่สองไม่มีมีใครรู้แจ้งพบจบประสงค์ในธรรมที่มีไม่มีไม่มีมีคือสิ่งใดก็ตามถ้าเป็นสิ่งที่มีขึ้นมาปรากฏขึ้นมาสิ่งนั้นไม่เที่ยงไม่มีตัวตนเมื่อสิ้นยึดมั่นถือมั่นธรรมที่มีก็จะพบธรรมที่ไม่มีไม่มีมีความไม่มีนั่นแหละพบความไม่มีนั่นแหละมีธรรมที่มั่นคงนี่แหละคือองค์ธรรมเอกวิเวกจริงแปลให้เขาฟังหลวงตา addressedหลวงปู่มั่น our venerable teacher the great teacher once he said guess whatไม่ออกให้จัดมากนั่นแปลแทนก็ได้จัดมากแปลแทนก็ได้ So in one of his books, the first thing which was written down, he said, in that which exists, everything which exists actually doesn't exist. And that which doesn't exist actually exists. Means any kind of phenomena just arises and passes. It doesn't stay. It's not permanent. And that which doesn't arise and pass, which you can't see, that's permanent. Which is not like something you can see and touch and that exists. So that's actually permanent. And understanding that, then you understand it. I don't know. Yeah. So that was like the first words in that book, which from Luang Pu Man. That which exists doesn't really exist, and that which doesn't exist exists.จะอธิบายหนังสือนิพพานให้ฟังเดิมธรรมชาติของพวกเราทั้งหลายมาจากความไม่มี
นี่คืออย่างนี้คือว่าเปรียบเหมือนสเปซคือความว่างเปล่าของอนันตจักรวาลแล้วมาหลงยึดถือกับความมีปุ๊บมันก็เลยประกอบอันนี้ขึ้นมาเลยกลายเป็นมองเห็นเรียกว่าอวิชชาคือความไม่รู้หลงมืดบอดมีแต่เกิดขึ้นมาแล้วในโลกนี้ลืมธรรมชาติเดิมเราคือความไม่มีคือธรรมชาตินี้พอมาเกิดในโลกแล้วก็ยึดถือครอบครัวยึดถือนู่นยึดถือนี่เลยกลายเป็นแบบนี้เลยความไม่มีมาบวกกับความมีเลยแล้วก็ตลอดเวลาที่มีชีวิตอยู่ในแต่ละในโลกที่หมุนเวียนตายเวียนเกิดก็สร้างบาปกรรมไปตามกิเลสตัณหามีแต่กิเลสตัณหาสร้างบาปกรรมไปตามกิเลสตัณหาเลยใจเลยมืดบอดนี่ใจเลยมืดบอดมีแต่ความมืดบอดใจมันเลยกลายเป็นความมืดบอดก็ละเท่าทันตัณหาอย่างที่เตโอพยายามละเท่าทันตัณหาคือความมืดบอดในใจที่เป็นกิเลสตัณหามันก็ค่อยๆสว่างมากขึ้นนี่จากมืดบอดก็ค่อยๆกลายเป็นจากสีดำก็มาเป็นสีขาวสว่างมากขึ้นคือละกิเลสตัณหาฝ่ายบาปกรรมสร้างแต่คุณงามความดีเช่นมาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมอย่างเนี้ยก็เดินอยู่ในธรรมที่ขาวเรียกว่าธรรมขาวละธรรมดำเสียละธรรมฝ่ายดำมาเดินอยู่ในธรรมขาวแล้วที่สุดแล้วจนกระทั่งมารู้ธรรมเห็นธรรมก็เลยรู้ว่าแม้ธรรมฝ่ายขาวเนี่ยซึ่งเป็นความดีก็ไม่สามารถยึดมั่นได้จึงปล่อยวางไอ้ธรรมฝ่ายดำเนี่ยสิ้นหลงไปแล้วและมีเหลือแต่ความดีธรรมฝ่ายขาวมุ่งสู่มรรคผลนิพพานมุ่งสู่สัจธรรมความจริงแสวงหาสัจธรรมความจริงคือธรรมฝ่ายขาวและจะจุดแสดงว่าธรรมที่แสวงหาแม้แต่เป็นธรรมฝ่ายขาวแม้แต่ถึงพระนิพพานเลยก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้จึงเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเลยทั้งธรรมฝ่ายที่ดีและธรรมฝ่ายที่ฝ่ายขาวและธรรมที่ฝ่ายที่เป็นความไม่มีใครที่ไม่มีตัวตนที่ไปยึดมั่นถือมั่นเพราะเราคือความสุดท้ายคือความไม่มีกลับคืนสู่ความไม่มีคือไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นเลยกลับคืนสู่ธรรมชาติเดิมสรุปแล้วเรามาจากความไม่มีแล้วกลับคืนสู่ความไม่มีนี่คือความรู้แจ้งสัจธรรมจากจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของความเวียนว่ายตายเกิดและความทุกข์ทั้งมวลอยู่ในที่เดียวกันคือความไม่มีแต่มาหลงอยู่ในโลกเวียนตายเวียนเกิดซะนานคือไส้ในมันเนี่ยไส้ในอยู่กับไส้ในเนี่ยดีบ้างชั่วบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างทุกข์บ้างสุขบ้างและสุดท้ายก็ปล่อยวางหมดสิ้นกลับคืนสู่ธรรมชาติเดิมมาจากความไม่มีแล้วสุดท้ายก็กลับคืนสู่ความไม่มีทุกอย่างดับหมดธรรมชาติที่เกิดตายดับหมดเหลือแต่ความไม่มีเป็นอมตะอาจารย์So Luangta said everything arises from nothing first. At first there was nothing, and then we start like to attach to life. We are born from nothing, and then we start to attach our family, our life, our this. And our life is full of cravings and attachment. And then we start to practice, like you did, like letting go of that very craving, letting go of that very attachment, and the content changes from darkness, from not knowing anything and suffering, like more and more to skillful action, skillful means, letting go of craving and attachment, like it becomes white, and the mind becomes like white. But in the end,
true liberation is that you realize and even if it's unskillful actions and phenomena, craving and attachment, or letting go of craving and attachment, both are just like phenomena which arise and pass within the empty mind. So you start out from nothing, and then finally you realize, or you come back to that nothing. But first you come from it without knowing, and you return to it with knowing. So that's the difference. So then you let go like of that content of the book and return like to ultimate reality, or the fundamental nature, which is that emptiness, nothingness. But there is knowingness in it. Like it's not empty like space, but there's knowing. Like, let's say consciousness. Yeah. So that was what he showcasted us before. So actually, when he told it in Thai, I already understood. I already felt that was the message. Yes, it's quite self-explanatory. Yeah. It's like self-explaining you. Everybody kind of understands like darkness and white, and our good mind states and bad mind states, states of attachment and craving, and states of letting go, and that flow states. It's also just like a feeling, like being in the flow. So now Luangta, he has to get eye drops. So we can have a break, I guess. Okay, เขาเข้าใจดีแล้วเนาะเข้าใจดีแล้วถ้าเขาเข้าใจจะเป็นประโยชน์มากเลยในการเผยแพร่เขาเข้าใจจะมีประโยชน์มากในการเผยแพร่บอกว่าจะเป็นประโยชน์มากในการที่เผยแพร่ออกไปทั่วโลกเดี๋ยวว่าไงเนี่ยบอกเขาถ้าเขาเข้าใจตามที่หลวงตาสอน Luangta just said it will be very beneficial, like once you understand it, or if you understand this will be very beneficial for like teaching in the future. Like if you understand that concept, that principle or nature, that will be very beneficial. Yeah, the book helps it make it not easier, but it explains very in a simple way to what is the principle of Buddhism. So the doctor said you don't have to read big books about Buddhism, but if you take this one and you always remember this one, you're in a good way. เขาบอกว่าหนังสือนั้นก็สามารถอธิบายธรรมชาติได้ดีมากกระบวนการก็ได้อธิบายได้ดีมากเขาบอกว่ามอนิเวตเคยบอกเขามันไม่ต้องอ่านหนังสือเล่มใหญ่แค่ให้มันเข้าใจอันนี้กับจำไว้กับไม่ลืมก็พอแล้ว very good same ultimate truth there's the big version ultimate truth the same this อันนี้So this is actually photographed with a high-speed camera shortly after
one esteemed monk in Thailand died, and they say this is the pure mind before it disappeared into nothingness. เป็นเพียวไม้นี่ก็เพียวไม้ the same this same ที่สุดเหลือแต่อย่างนี้คือเหลือแต่เพียวไม้ไม่ได้มีของใครเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ So what will be left is just the pure mind, and it has no owner. It's the pure mind of nature. Nobody owns it. It's a part. It's nature, part of nature. เขาเรียกอะไรนะเป็นของธรรมชาติอะไรนะ original nature เหรอเรียกอะไรนะoriginal nature original mind original mind original nature แล้วก็ถ้าใจเป็นจริงๆรู้จริงเห็นจริงแล้วก็ใจเป็นจริงๆจะมีประโยชน์มากเลยในการเผยแพร่พระธรรมออกมาจากใจที่บริสุทธิ์ออกมาจากเพียวไม้ไม่ใช่ออกมาจากสมองที่เป็นความจำแล้วไปพูดSo it will be very beneficial if you understand it and also see it within your own mind and then speak from that, like speak from really seeing it, experiencing it from that pure mind or original mind you explain or teach people. That's much more beneficial than speaking from memory or what you heard and read and think, but like speaking from that. From actual experience, from that point of no attachment and non-self nature. Yeah. And there was one thing I before remembered, which Luangta also said. I forgot that before. As long as you not have reached that point, it's very good to remind yourself that phenomena as well, consciousness or the pure mind, is not me, mine, or myself. Like to remind you always that these two parts of nature, the nature which arises and passes, and that which doesn't arise and pass. And both is not a self, it's not me, mine, myself, and to remind yourself and not forget that, or not to forget that book, that there are these parts, both parts in nature, and that none of them is me, mine, myself. Like to remind yourself, as long as it's not yet, like felt. Constantly, and like you become one with nature. ก็แค่เสริมสิ่งที่เคยลืมเมื่อกี้แต่ได้นึกได้ทีแรกหลวงตาเข้าใจว่ามันจะยากที่จะอธิบายธรรมชาติเพียวไม้ธรรมชาติจะทำยังไงให้เขาเข้าใจถึงธรรมชาติเพียวไม้หรือว่าเนเจอร์มันพูดไปพูดมาก็ไม่ยากใช่ไหมเนาะทีแรกนึกว่าแต่ยากนะเนี่ยนึกว่าแต่ยากเริ่มต้นว่าแต่ยากทำไปทำมาก็ไม่ยากอย่างที่คิด So at first he thought it's very difficult to explain nature to you, but then like speaking back and forth, then he felt, well, it's actually not that difficult. Like, yeah. It's actually very simple, but we make it difficult. เขาก็บอกว่าความจริงคือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ง่ายมากแต่เราทำมันเป็นเรื่องยากเราใช่ที่เป็นเรื่องง่ายแต่เราทำให้มันเป็นเรื่องยากใช่เลยว่าไงใช่เลยภาษาอังกฤษว่าไงใช่เลยไอ้ที่เขาพูดถูกต้องเลย
Yes, that's right. That's correct. เพราะว่ามันเป็นเรื่องง่ายก็เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งอยู่แล้วเป็นธรรมชาติเดิมๆเนี่ยธรรมชาติเดิมแท้ธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งอยู่แล้วแต่เราว่าไปปรุงแต่งแล้วจะมันยากเลยเพราะเราไปปรุงแต่งและแถมจะไปปรุงแต่งให้มันไม่ปรุงแต่งมันยิ่งยากขึ้นไปอีกเพราะมันธรรมชาติเดิมๆมันไม่อาจปรุงแต่งได้แต่เราปฏิบัติกันกลายเป็นไปปรุงแต่งให้มันเป็นแล้วจะยิ่งทำร้ายสุดคือจะไปปรุงแต่งให้มันเป็นธรรมชาติไม่ปรุงแต่งเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นกลับหัวกลับหางกลับด้านผิดฝาผิดตัวไปหมดเลย So yes, because the original mind or the pure mind is already not like in peace, not thinking and confused, or it's simple. It's because it's stays always the same. But that thinking makes everything so complicated, and then trying to understand nature or be nature through thinking, that causes like all that confusion and complicates things. Even though nature isn't complicated, but thinking is complicated. So getting lost in thinking, that causes all the problems, the confusion. Yeah. แล้วก็คนทั้งหลายเนี่ยเวลามาปฏิบัติธรรมเขาก็จะคิดปรุงแต่งไปว่าฉันจะเข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้ไม่ได้จะเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งอ่ะเพราะฉันมีผัวอยู่มีเมียอยู่มีลูกอยู่มีสมบัติเยอะมีตำแหน่งลาภยศมีภาระเยอะมีญาติพี่น้องเยอะฉันยังไม่พร้อมที่จะไปเป็นธรรมชาติที่สิ้นความปรุงแต่งเดี๋ยวถ้าฉันสิ้นปรุงแต่งแล้วฉันจะต้องตายฉันจะต้องมาบวชไม่ทันฉันยังไม่อยากบวชไม่ได้ท่านบวชแล้วต้องทิ้งครอบครัวละทิ้งครอบครัวหลงไปกับธรรมชาติปรุงแต่งหมดเลย And for many practitioners, there is the view that they can't reach the original mind or pure mind or the state of no suffering because they have family, they have kids, they have job responsibilities, and if they would become enlightened or reach the point of no suffering, they would die or have to leave everything and so, but in reality, it's just like they get lost in views, lost in thinking, lost in concepts and proliferation, and that's all. Just like thinking, it's not true actually. เนี่ยมันเลยยากในการที่จะสอนเข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้ที่ธรรมชาติที่สิ้นความปรุงแต่งAnd that makes it very difficult, like to teach people to reach the point of, of no suffering, like that thinking too much, and adhering to views and opinions, getting lost in thoughts. In the outside world, we train every minute, maybe from small to think. So that makes life very difficult. And you need it for maybe some sort of skills, but we never, almost never, train to feel. So that's a strange thing in the outside world. เขาก็บอกว่าก็ตั้งแต่เล็กเราได้ฝึกมาได้คิดอันนั้นก็ได้ใช้ชีวิตอันนั้นก็อาศัยความคิดแต่ไม่เคยเน้นที่จะแค่ให้มันรู้สึกโดยไม่คิดอันนั้นก็ในหลายอย่างมันต้องอาศัยความคิดแต่ในกรณีนั้นก็มันเป็นแค่เรื่องของความรู้สึกที่จะรับรู้สึกแต่ธรรมชาติแต่ไม่ได้คิดใช่คือความรับรู้ความรู้สึกตามธรรมชาติจริงๆโดยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับความคิดความคิดปรุงแต่งมันก็มีอยู่แต่ความรู้ที่ออกมาจากธรรมชาติจริงๆรู้มาจากใจที่เป็นธรรมชาติจริงๆอันนี้เราไม่เคยได้ฝึกและไม่เคยได้รู้มาก่อน
เราเพิ่งจะมารู้ตอนที่มีพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็มีพระสาวกมีหลวงตามาช่วยสอนช่วยชี้แนะมันเลยยากมันรู้ที่หลัง So yes, that's correct, and that's usually we need someone who he teaches us that, like from thinking coming to like feeling, or like knowing without thinking, and for that we needed like someone like the Buddha or venerable teachers, like good friends, spiritual friends, which point that out and make us aware of that, and like coming back to know without thinking, to feel. It's also kind of knowing, and it's just like knowing without thinking. ใช่ไหมพวกเรามาหลงอยู่กับความคิดปรุงแต่งเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันเข้าไม่ถึงธรรมชาติที่มันเป็นธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้วธรรมชาติเดิมๆแต่มันจะปรุงแต่งให้เป็นเนี่ยลองถามนี่แต่ละคนก็เป็นแบบนี้หมดเลยนะเนี่ยยังห่วงโน่นห่วงนี่มีเงื่อนไขเยอะอ้างมีเงื่อนไขห่วงมียังห่วงอีกเยอะยังไม่ต้องการที่เข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้ที่เรียกสมมติว่านิพพานคือยังไม่ต้องการเพราะว่ายังมีห่วงยังมีกังวลยังมีเรื่องให้ยึดถืออีกเยอะหลายคนก็จะอ้างแบบนั้นเนี่ยสุดท้ายก็ตายไปกับความทุกข์ที่ยังไม่รู้ยังไม่เห็นไม่เข้าใจเลยยังไม่ถึงยังไม่รู้จักธรรมชาติเดิมแท้ของตัวเองเลยซึ่งมันมีอยู่แล้วในใจเราเนี่ยน่าเสียดาย So that's why also like most people here in this sala, in this hall, that's the reason why most people here can't awaken to that pure mind, that pure consciousness, because they are lost in formations, in concepts, in thinking, and they have a lot of it must be like this and this, I can't do this, and like a lot of views. They cling to a lot of views, hold on to a lot of views and opinions, and so that's why hardly anyone can really touch like the original mind, the pure consciousness, that part of nature which doesn't arise and pass, because always focused and lost in the nature which arises and passes in thoughts. เนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยอย่างน้ำผึ้งเนี่ยลองให้น้ำผึ้งพูดสิพูดออกมาจากใจสิยกตัวอย่างน้ำผึ้งเนี่ยก็จะอ้างว่ายังมีลูกที่ห่วงยังมีพ่อแม่ที่เป็นห่วงยังมีภาระยังเข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้ไม่ได้เนี่ย So she เนี่ยอย่างเนี้ยยกตัวอย่าง So we Luangta will give an example. She has also a lot of excuses. Yeah, I have still kids, I have a son, and I have mother, and this and that, and all kinds of things. And so he wants that she speaks from her experience, from her point of view, like as an example for us of that kind of case. Or อยากให้ฟังความเห็นเขามาพูดออกมาจากใจจริงๆเลยเป็นไง Previously, I think I just fall into the traps of thinking too much about my family, like my parents, because both of them still alive, and my son Kiwi, and it's a feeling, the thinking that make me feel like this is part of my responsibilities to look after my parents and my son. But in reality, by listening to the Dhamma from Luang Ta, deeper and deeper, and open my mind to listen to what Lord Buddha said and how he enlightened with the nature of the original minds and the nature of the formations. Totally, it's
my thinking is totally wrong because even though my parents they're still alive, but actually they're only part of the proliferation of formations like me and everyone else in this sala. There's no self, there's no us actually. And another part is the original nature of mind. It's here in everyone, but because got lost into the thinking, overwhelmingly, so it's like it's conceal the true nature of mind. I realize more and more about the true facts, nature of minds and the formations, which is part of the nature as well, but actually it's different. It cannot attach to each other on both sides. By thinking that I have the responsibility to look after my parents and my son, actually it cannot be true because all of them have their own fates by law of karma, even me as well. Me myself are part of the formations, and eventually I will die like my parents and Kiwi and everyone else. So actually there's nothing belong to us. There's nothing belong to us. Like Luang Ta, he always teach us that there's nobodies in this universe. Nobody. Everything is part of nature. Whatever formations come up, it have to pass away. And this is it. There's nothing else. แค่นี้จ้ะค่ะว่าไงใครแปลหรือเจ้าตัวพูดเองแปลเองคือโยมกราบเรียนหลวงตาเจ้าค่ะว่าเอาเป็นสรุปว่าโยมมาเรียนธรรมกับหลวงตาตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยด้วยความที่เราก็เข้าใจผิดอยู่ในความคิดของเราเองว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นตัวเราเป็นพ่อแม่เราเป็นลูกเราทุกอย่างเป็นความรับผิดชอบของเราที่เราจะต้องดูแลเขาดูแลลูกแล้วก็มีความคาดหวังอย่างพ่อแม่เนี่ยเราก็คาดหวังว่าเขาจะต้องตายแล้วก็ต้องไปได้ดีนะเราต้องทิ้งสมบัติต่างๆไว้ให้ลูกเผื่อเขาจะได้มีอะไรเลี้ยงตัวเองได้คือมันเป็นความคิดที่เราหลงเข้าไปอยู่ในความคิดทั้งหมดทีนี้พอเหมือนกับว่าเราเปิดใจฟังรับองค์ฟังเทศน์ของหลวงตาฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านตรัสรู้มาเนี่ยก็เข้าใจขึ้นทีละน้อยทีละน้อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิดทั้งหมดด้วยความคิดอย่างเดียวเลยว่ามันมีตัวเราจริงๆมีพ่อแม่เราจริงๆมีลูกเราจริงๆเพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยหลวงตาเคยสอนเมื่อกี้โยมก็บอกคุณเดียวว่าเคยสอนไว้ว่าในจักรวาลเนี้ยมันไม่เคยมีใครมันไม่เคยมีใครเลยทุกอย่างมันเป็นแค่ธรรมชาติสิ่งที่เกิดขึ้นมาถูกฟอร์มขึ้นมาก็จะต้องเสื่อมสลายแล้วก็ต้องดับไปมันก็มีแค่นี้เองรวมทั้งเราทุกๆคนเนี่ยมันเป็นของสาธารณะเจ้าค่ะเพราะว่าธาตุรู้นิพพานธาตุมันก็เป็นธรรมชาติของเขาซึ่งไม่ได้เป็นของใครตัวเราทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้หรือทุกๆหนทุกแห่งเนี่ยมันก็เป็นส่วนมันแค่การประกอบกันขึ้นมาของดินน้ำลมไฟซึ่งก็เป็นพับลิกคือมันเป็นสาธารณะมันไม่ได้มีอะไรเป็นตัวเราของเราจริงๆเป็นตัวเราชื่อนี้เป็นของเราอันนี้เป็นของลูกเราพ่อเราแม่เราหรือคนนั้นคนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยเจ้าค่ะมันเป็นความเข้าใจผิดด้วยความคิดที่ต้องพูดได้ว่ามันถูกหล่อหลอมมาหลายชาติแล้วก็แม้กระทั่งชาตินี้ตั้งแต่เล็กขึ้นมาอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ถ้าไม่ได้มาฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านองค์หลวงตาแล้วเปิดใจฟังรับจริงๆเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจตรงนี้ไปคงจะอีกนานนะเจ้าค่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นนี่เป็นเพียงแค่หนึ่ง example แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ So she's just one example, but most are like her, like they have certain reasons and justifications and